keputusan dan takdir Allah Taala. Iradah dan masyiah Allah. Hana nyang faktor kebetulan. Nyan wajéb jidikeue. Wajéb jidikeue di geutanyoe. Segala sesuatu yang terjadi, nyan hana faktor kebetulan. Teungoh na awai cit. Itu lat atas sagoe. Jadi, bandum terjadi nyan adalah berdasarkan qada dan qadar Allah. Ya. Hana kebetulan. Atra nyang terjadi nyan ka meutuléh lam ileumèe Allah, sebab-sebab untuk menyampaikan kepada yang terjadi nyan juga qada dan qadar Allah. Walaupun kadang-kadang dia kata, seandai jih kon meunoe, hana lagèe nyoe kejadian. Ya. Seandai jih kon meunoe, hana lagèe nyoe. Ya, seandai jih meunoe, meudeh. Seandai jih meudeh, meudeh. Nyan walaupun takheun-kheun lé geutanyoe meunan. Karena nyoe yang akan terjadi, maka harus tapeubuet sebab untuk musabab jih nyoe. Ya. Kon salah bak peubuet sebab. Nyoe sebab nyoe pun qada dan qadar. Karena lam ileumèe Allah Taala nyoe terjadi. Sebab jih nyoe. Maka harôh peubuet nyang nyoe karena keunoe ujong. Ya. Sunnah Allah, termasuk sunnatullah. Ya, geutanyoe bak ureueng awam nyoe le neubeurlakukan sebab. Ya. Nyan sebab nyan pun qada dan qadar Allah. Qada, meunyoe taartikan secara bahasa jih, qada nyan keputusan, hukum. Qadar, takdir. Ya. Meunyoe dalam kenyataan nyang tapeubuet lé geutanyoe, qada nyan dudoe, meunyoe takdir ka awai, nyan dalam kenyataan geutanyoe. Ya. Nyan meunyoe secara peue kheun, ya, secara bahasa. Ya. Meunoe na geupeugah. Phon-phon maksud dengan mulki, takheun geutanyoe alam mulki dan alam malakut. Ya, alam mulki, alam bawah. Ya, nyan inoe geuterjemah, ya, la yakunu fil mulki ai alamis sufla, alam yang bawah. Wal malakut ai alamil ulwi. Ulwa. Alamil ulwa. Alam yang tinggi. Atau na sikheun alam mulki nyan alam musyahadah. Alam malakut, alam gaib. Nah, nyoe ka geuterjemah, nyoe keu alam nyang bawah, alam bawah nyoe kheun mulki. Ya, alam ateueh, ya, malakut. Ya, tiba qauluhu, ya, illa bi qada'illahi ta'ala wa qadarih, wal qada indal asya'irah yurja'u ilal iradah, wal qadaru ilal khalqi kama fi syarhil mawaqif, wa indal maturidiyati huma ghairul iradati, fal qada'u bi ma'nal khalqi wal qadru bi ma'na takdir, khilafan lil asya'irah, nabaha alaihi al-allamah Murtada. Dan bermula qada di sisi Asy'ariyah itu dikembalikan kepada iradah. Wal qadar ilal khalqi, dan bermula kadar itu dikembalikan kepada ciptaan. Ya. Jadi qada nyan rajek jih kepada iradah. Nah, qada iradah. Qadar kepada ciptaan. Qada makna jih peue? Rajek kembali kepada iradah Allah. Meunyoe qadar kembali jih kepada ciptaan Allah. Ya. Qada neuiradah lé Allah. Qadar peue? Neupeujeuet. Nyan meunyoe di sisi Asy'ariyah. Sebagaimana dalam Syarah Al-Mawaqif. Wa indal Maturidiyah, dan di sisi Maturidi, huma ghairul iradah, bermula keduanya qada dan qadar itu bukan iradah. Meunyoe Maturidi neupeugah antara qada dan qadar nyan mughayarah, berbeda jih dengan iradah. Fal qada'u bima'nal khalqi, wal qadaru bima'na takdir. Ya. Qada khalqi, ciptaan. Qadar dengan makna takdir. Ya. Gét apa bunoe? Meusti teukeudi geutanyoe ka teutak ngon parang, eh? Ha, teutak geutanyoe ngon parang nyan, nyang qada, keputusan Allah. Takdir jih, qadar peue? Neuteukeudi lé Allah dalam azali geutanyoe teutak ngon parang. Jadi, meunyoe até keujadian, nah, awai takdir, eh? Dudoe qada, padahai qada dan qadar nyan teutap nyan azali bandua. Cuman teujadi jih, ya, nyang hadis. Lagée peue kheun lagée surah-surah, peue kheun takluk deh, suluhi ngon tanjizi. Ya. Nah, peue kheun suluhi hadis, tanjizi na hadis, na kadim, kan? Ya. Jadi, iradah Allah, takdir Allah Taala nyang kadim, kadim tu. Nah. Lheueh nyan, tanjizi na kadim dan na hadis. Atra nyang teujadi, nyang ka teurasakan lé geutanyoe nyan, nyan hadis. Keuputusan Allah untuk teujadi lagée nyan, nyan kadim. Nyan meunurot Maturidi. Ya. Jadi, qada adalah ciptaan. Ya. Neucipta apa yang ditakdirkan. Ya. Qadar adalah takdir. Nyan bandua iktikeuet nyang sahih. Beda, inoe beda pentafsiran antara Asy'ariyah dan Maturidiyah. Ahli Sunnah wal Jamaah adalah iktikad yang berpaham kepada Asy'ariyah dan Maturidiyah. Kedua-duanya adalah ahli sunnah. Nyoe nyang peue kheun nyang geupeurintah bak geutanyoe, qada dan qadar nyan, peue kheun hana sesuatu yang terjadi, apapun, sekecil apapun, melainkan berdasarkan qada dan qadar. Nyan wajéb taimani lé geutanyoe. Pentafsiran qada dan qadar ada perbedaan antara Asy'ariyah dan Maturidiyah. Ya, nyan perbedaan pada memaknai, ya, qada dan qadar. Wajéb nyoe taiktikeuet segala sesuatu berdasarkan qada dan qadar. Peue keuh qada nyan berdasarkan Asy'ariyah atau qada nyan berdasarkan Maturidiyah. Ya. Peue keuh kadar nyan? Ya, lagée makna nyang geumaknai oleh Asy'ariyah atau lagée makna nyang geumaknai oleh Maturidiyah. Kiban? Meunyoe bak Asy'ariyah, hana beda. Qada nyan rajek jih keupada iradah. Ya. Arti jih, meunyoe nyang makna droe qada peue memutuskan. Ya. Meunyoe bak Asy'ariyah peue memutuskan atau watée geupeugah dalam tauhid meusti meunoe. Geutanyoe, sigohlom na geutanyoe mungkin keupada paneuk dan panyang. Ka meunan? Ya, mungkin pada paneuk keupada panyang, mungkin pada putéh dan itam. Ya. Di antara dua kemungkinan nyan ditentukan oleh iradah. Panyang. Ya, nyan menentukan panyang geutanyoe watée wujud singoh, nyan meunurot Asy'ariyah peue, nyan qada. Ya. Lheueh nyan qadar, nyan iradah. Nyan meunurot Asy'ariyah, nyan iradah, ya. Ya, qada menentukan antara segala yang mungkin, menentukan salah satu di antara segala kemungkinan, nyan adalah kembali jih kepada iradah. Ya. Kemudian qadar, ciptaan, diciptakan apa yang telah diputuskan oleh iradah. Nyan nyang meunurot Asy'ariyah. Nah, jadi qada nyan berkaitan dengan iradah. Ya, di antara serba mungkin neuputuskan satu. Ya, nyan yang diputuskan oleh iradah nyan qada. Ya. Kemudian menciptakan seperti apa yang telah diputuskan oleh iradah, nyan geukheun deungon qadar menurut Asy'ariyah. Meunyoe Maturidi, qada adalah ciptaan, menciptakan. Qadar adalah takdir. Neuteukeude lé Allah geutanyoe keu panyang. Neuciptakan panyang. Nyang meuseu tapuwoe keudeh, nyan dalam azali neuputuskan geutanyoe keu panyang teuh. Nyan berarti qadim. Tanjizi qadim. Wujud geutanyoe dalam keuadaan panyang, ya. Nyan tanjizi hadis. Nyan putra meunyoe bak Maturidi, qada. Wujud geutanyoe dalam keuadaan panyang, nyan adalah qada. Ya. Qadar, takdir. Nah. Jadi, takdir nyan azali. Wujud apa yang ditakdirkan nyan na hadis. Enteuk teutak geutanyoe baroe. Nyan yôh gohlom baroe, kon gohlom teutak teuh. Ya. Ya, nyan teutak baroe geutanyoe nyan hadis. Ya, keuputusan Allah Taala geutanyoe pada tanggal sekian akan teutak teuh. Nyan keuputusan nyan kadim. Tanjizi kadim. Perbedaan antara iradah dan qadar bagi makna yang diberikan oleh Nabi atau Perbedaan antara iradah dan Meunyoe iradah, peue kheun iradah dan takdir, meunyoe iradah, meunyoe tapeugah secara meuteurtib, kan sebelum Sebelum takdir. Yang ditakdirkan itu adalah atra yang diiradah. Ya. Kemudian yang terjadi, ya, menyebab Asy'ariyah, yang terjadi, yang diciptakan lagée takdir, nyan qadar bak Asy'ariyah. Meunyoe bak Maturidi, qadar dengan makna takdir, qada dengan makna khalqu, menciptakan. Meunyoe bak Asy'ariyah, qada berkaitan dengan iradah, qadar berkaitan dengan menciptakan. Meunyoe Maturidi, qada itulah menciptakan. Qadar itulah mentakdirkan. Ya. Meunyoe bak Asy'ariyah kan hana geuartikan nyoe peue makna qada dan qadar. Putra Aziz, qada, ya, dikembalikan kepada iradah, qadar, ya, dikembalikan kepada, ya, menciptakan. Ya. Bukan berarti qadar bermakna menciptakan. Bukan berarti qada bermakna iradah. Tapi rajek jih kepada iradah. Kaitan qada nyan kepada iradah, kaitan qadar kepada takdir, kepada khalqun, kepada ciptakan, ciptaan. Meunyoe bak Maturidi, qada jeuet makna khalqu. Peue makna qada? Menciptakan. Peue makna qadar? Mentakdirkan. Ya. Meunyoe untuk tabayang lé geutanyoe peue? Takdir pertama, kedua baru cipta. Qada nyan mewujudkan apa yang ditakdirkan. Ya, ghairul iradah itu, menyebab Maturidi, maksudnya, na kudrah tanpa iradah. Qada dan qadar bukan iradah. Makna ghairul iradah peue? Qada dan qadar bukan iradah. Ya. Keputusan Allah Subhanahu wa Taala, takdir Allah Taala nyan berbeda dengan iradah. Qada dengan makna khalqu. Khalqu bukan iradah. Qadar dengan makna takdir. Takdir bukan iradah. Nyambung. Faminhul khairu wasyarru wan naf'u wad darru wal imanu wal kufru. Maka sebahagian daripadanya qada dan qadar itu kebaikan dan kejahatan dan manfaat dan mudarat dan iman dan kufur. Kebaikan, kejahatan nyan terjadi karena qada dan qadar Allah Taala. Manfaat, melarat terjadi karena qada dan qadar. Iman dan kufur terjadi karena qada dan qadar Allah. Meunyoe ureuëng Mu'tazilah, awaknyan ipeugah, "Innal khaira minallah wasyarra minal abdi." Kebaikan, sesungguhnya kebaikan itu daripada Allah, kejahatan itu daripada hamba. Nyang gét-gét dari Allah, nyang brok-brok dari hamba. Wa naqulu, dan kita berkata, "Na'am, ya, yadharu minal abdi bihasabi kasbih." Zahir ianya tiap-tiap daripada hamba dengan sekira-kira usahanya hamba. Lakin bi khalqillahi ta'ala fihi. Akan tetapi dengan ciptaan Allah Ta'ala padanya hamba. Wastadallu biqaulihi ta'ala, dan menuntut dalil oleh mereka itu Mu'tazilah, dengan firman-Nya Allah Ta'ala, "Ma asabaka min hasanatin faminallah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika." Bermula barang yang menimpa yang barang akan engkau, itu sabit daripada Allah. Faminallah, maka dianya barang itu daripada Allah. Dan bermula barang yang menimpa ia akan engkau daripada kejahatan, maka bermula dianya barang itu sabit daripada diri engkau. Nyan dali awak Mu'tazilah. Lam ayat neupeugah lé Allah Ta'ala, kebaikan yang terjadi nyan adalah faminallah, kejahatan famin nafsik. Kebaikan daripada Allah, kejahatan daripada droe teuh. Geujaweueb lé Ahlussunnah, "Wal jawabu anhu," dan bermula jawab daripadanya istidlal, daripadanya tuntut dali ngon ayat nyang bunoe, "Anna taqdira man fa'ala min fi'li nafsika, li alla yudhifa syarra ilallah indal infiradi mura'atan lil adab, wa in kana dzalika minal abdi bi takhliqillahi ta'ala, li annal idhafata ala nau'aini, idhafatu tahqiqin wa idhafatu ikramin. Fa amma idhafatu tahqiqi fa mislu qaulihi ta'ala, "Walillahi mulkus samawati wal ardi." Wa amma idhafatul ikram fa mislu qaulihi ta'ala, "Naqatallah." Wa rasulallah. Ya. Summa ta'atu mukarramatun mardiyatun. Summa ta'atu mukramatun mardiyatun. Fajaza an tudhafa ilallah indal infirad. Fayuqalu al khairu minallah wal ma'siyatu laisat bimahallil ikram hatta tudhafa ilallahi indal infirad, bal indal jumlah. Kama qala, "Kullun min indillah." Fa innahu la yuqalu, "La ya khaliqal khanadiri wal aqaribi wal hayati," mura'atan lil adab, bal yuqalu, "Ya khaliqa kulla syai'in," kama haqqaqahu ba'dul muhaqqiqin. Tabaca aju lom. Wa kadzalika yuhmalu nahu hadzihil ayati minal ahadisi ala ma yunasibuhu. Wa tasmiyatul madzkuri syarran bin nisbati ila ta'alluqihi bina wa dararihi lana, la bin nisbati ila sudurihi minhu subhanah. Fa khalqus syarri laisa qabihan, id la qabiha minhu ta'ala. Wa hadza ahadu ma'ani hadisin, atau hadisi wasyarru laisa ilaika. Ya, tabaca mandum, ya. Jaweueb daripada istidlal ureuëng Mu'tazilah daripada ayat saat nyoe. Anna takdir min fi'li nafsika. Bahwa sungguh takdir itu min fi'li nafsika. Lam ayat, "Ma asabaka min hasanatin faminallah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin fi'li nafsika." Ya, meunan geuti-geuti. "Wa ma asabaka min sayyi'atin famin fi'li nafsika." Dan bermula barang yang menimpa yang barang akan engkau daripada kejahatan, maka bermula dia barang itu sabit daripada perbuatan diri engkau. Pakon geuteukeudi meunan? Li'alla yudhifa syarra ilallah indal infirad. Supaya bahwa tidak dibangsakan akan kejahatan kepada Allah ketika terasing, karena memeliharakan bagi adab. Nya, geuteukeudi meunan, supaya geutanyoe bék tanisbah buet keujahatan nyan, ya, secara khusus kepada Allah Taala. Tainfirad buet keujahatan, tanisbah kepada Allah. Nyan hana adab. Allah Taala neupeugét ceumeucue. Ya. Nyan hana adab meunan. Nyan makna secara infirad. Tapi meunyoe Allah Taala menciptakan segala sesuatu, termasuk lam segala sesuatu nyan ceumeucue, nyan hana peue. Ya, até peukheun, até tabangsakan kepada Allah secara khusus buet keujahatan, nyan hana adab. Ya, maka untuk geupeulihara adab, ya, geutakwil, geuteukeudi jih min fi'li nafsika, daripada perbuatan diri engkau. Bék tapeugah keujahatan nyan perbuatan Allah. Buet droe keuh nyan. Ceumeucue nyan buet droe keuh. Ya. Meunyoe tapeugah ceumeucue nyan buet Allah, nyan hana adab. Nyan nan ka. Wa in kana dzalika minal abdi bi takhliqillahi ta'ala. Sekalipun adalah demikian perbuatan daripada hamba itu sabit dengan peujeuet Allah Taala. Walaupun perbuatan yang terjadi bak hamba bunoe neupeujeuet lé Allah. Ya. Tapi tanisbah kepada hamba. Buet diri engkau, perbuatan diri engkau. Tanisbah buet kepada hamba. Nyang hakikat jih pun buet nyan, ya buet nyang na bak hamba pun, yaitu atra nyang neupeugét lé Allah. Li'annal idafata ala nau'aini, karena bahwa sungguh idafah nyan itu sabit di ateueh dua pembahagian. Ya, idafah nyan na dua macam. Pertama, idafatu tahqiqin, idafah tahqiq. Yang kedua, idafah ikram. Ya. Idafah tahqiq keubeue buet. Ya. Mudhaf nyan nyoe, peue kheun, mudhaf ilaih. Ya. Na cit nyang taidafah nyan secara ikram, karena mulia. Taidafah mudhaf kepada mudhaf ilaih nyan untuk memuliakan mudhaf, nyan kheun idafah ikram. Fa amma idafatu tahqiq, fa mislu qaulihi ta'ala, "Walillahi mulkus samawati wal ard." Dan sabit bagi Allah itu, ya, milik segala langit dan bumi. Nyan hakikat. Ya. Nisbah kepemilikan langit dan bumi kepada Allah, nyan adalah hakikat. Wa amma idafatul ikram, dan adapun bermula idafah ikram, itu maka niscaya dianya itu seumpama firman-Nya Allah, "Naqatallah," unta Allah. Ya. Naqatallah makna jih peue? Unta Allah. Rasulallah. Utusan Allah. Nyan idafah, idafah ikram. Geuidafah naqah kepada Allah untuk memuliakan naqah. Ya. Summa ta'atu mukramatun mardiyatun. Kemudian bermula taat itu dimuliakan dan diridhakan. Buet taat, buet geutanyoe dua macam. Na buet taat, na buet maksiat. Buet taat nyan dimuliakan dan diridhakan. Fajaza an tudafa ilallah indal infirad, maka boleh bahwa dibangsakan akan dianya taat kepada Allah ketika terasing. Karena buet taat nyan mulia, ya, secara khusus tabangsakan, tanisbah kepada Allah Taala hana peue-peue. Ya. Fayuqalu, maka dikatakan, al khairu minallah, bermula kebaikan itu sabit daripada Allah, wal maksiatu laisat bimahallil ikram, dan bermula maksiat itu tidak ada ianya maksiat itu tempat dengan pemulia. Itu sabit dengan tempat peumulia. Meunyoe maksiat nyan hana mahal untuk geupeumulia. Meunyoe taat bunoe na mahal peumulia jih, mukramah mardiyah. Maka jeuet tabangsa secara khusus kepada Allah Taala. Kebaikan itu adalah daripada Allah. Kejahatan tidak baik bila dikatakan daripada Allah. Nah. Karena maksiat nyan hana mahal untuk ikram, hatta tudafa ilallah indal infirad, sehingga engkau dibangsakan, diidafahkan akan dia maksiat kepada Allah ketika infirad. Bal indal jumlah, tetapi taidafah kepada Allah nyan ketika jumlah, secara global nyan jeuet, secara khusus han jeuet. Kama qala, sebagaimana berfirman ianya Allah. Ya. Ya, qul kullun min indillah. Katakan olehmu, hai Muhammad, bermula tiap-tiap sesuatu itu sabit pada sisi Allah. Nyan dikheun kullun min indillah, nyan khairun wa syarrun, roh keunan. Segala sesuatu daripada Allah. Roh kejahatan. Ya, kebaikan daripada Allah, kejahatan juga daripada Allah. Nyan hana peue-peue, karena secara jumlah bunoe, secara umum, kullun tu kan. Ya, tapi meunyoe tapeugah khairun minallah, syarrun minallah, nyan ka hana adab. Ya. Nyoe-nyoe, tapi hana adab. Ya. Global, umum. Atra nyang khusus bunoe itamong keunoe lam umum. Ya. Meuseu kullun nyan umum. Tabandeng deungon khairun. Tabandeng deungon syarrun. Dalam kata-kata kullun, roh khairun, roh syarrun. Meunyoe tainfirad peue? Khairun minallah. Nyan hana peue-peue karena ikram. Tainfirad lom, tainfirad atra nyang tamong lam kullun bunoe, syarrun minallah. Nyan ka hana adab. Nah. Desya tu. Ha. Geutanyong di pakon hana adab. Ha. Geuhisab cit. Geuri pajoh bu troe-troe that. Ceueng-ceueng nyan di pajoh bu. Geutanyong pakon ceueng that. Ha, geutanyong nyan. Padahai jeuet kah ka pajoh bu saboh pingan, pakon ka pajoh dua. Ha. Malée, peumalée. Kiban? Ha. Nyan lakée paleuet durian. Nyan tanyong pakon keuceumeucue, hana pat kuela. Karena nyoe adalah takdir Allah. Nyan paleuet awai. Ya. Geutanyoe nyang geuyue rida terhadap takdir Allah, nyan rida. Terhadap qada Allah, rida. Terhadap maqdi, nyan meunyoe keujahatan, wajéb benci. Terhadap takdir Allah, wajéb rida. Ya, terhadap peue kheun mukaddar yang ditakdirkan, nyan meunyoe keujahatan wajéb benci. Iradah Allah Taala bak si A cum-cum. Nyan wajéb rida. Ya. Tapi cum-cum nyan wajéb benci. Ya, si A nyan wajéb benci terhadap cum-cum yang terjadi bak jih. Tapi terhadap keputusan Allah, iradah Allah Taala cum-cum bak jih, nyan wajéb rida. Nyan meunyoe qada terhadap atra keujahatan. Meunyoe qada terhadap kebaikan, rida terhadap takdir, wajéb rida terhadap mukaddar jih atau yang ditakdirkan, dan wajéb peulahé beukas. Beuna beukah. Ya. Peulahé beukah nyan syukur. Qada Allah terjadi yang baik bak geutanyoe. Nyan wajéb. Ya, hun. Ya, nyoe tapeugah peue kheun. Lagée atra nyoe até geupeugah ukeue eunteuk geupeuleueh qada dan qadar nyan, nyan lagée Asy'ariyah. Wajéb rida geutanyoe terhadap qada. Apabila maqdi jih keujahatan, nyan wajéb benci. Wajéb rida terhadap qada, wajéb benci terhadap maqdi. Ya. Iradah Allah cum-cum bak si A. Nyan si A terhadap iradah Allah Taala nyan wajéb rida. Bék jak tanyong, pakon ya Allah neuradah cum-cum bak lôn? Adak meudeh kan bék neuradah cum-cum bak lôn. Nyang hana neuradah lé droen, ka hana kucum-cum lôn. Nyoe gara droen neuradah bak lôn, lôn kucum-cum, lôn ka penjara. Ya, jih na. Ya? Ya. Rida terhadap hun Allah Taala nyang dua Aceh. Terhadap hun Allah Taala wajéb rida. Tetapi terhadap maqdi, putra maqdi nyan cum-cum. Mencuri, perbuatan mencuri wajéb benci. Nah. Meuseu Allah Taala neuteukeudi kebaikan geutanyoe. Iradah Allah Taala terjadi kebaikan bak geutanyoe, wajéb rida terhadap iradah nyan, yakni qada. Lheueh nyan wajéb rida terhadap kebaikan yang diiradahkan. Lheueh nyan beuna rasa syukur, peulahé beukah. Teuka ureuëng meunan. Na ureuëng nan yah geuh. Cebong teuk. Nah, bék roh nan gob teuk kan. Nah, nan ayah geuh nyan, sidroe aneuk nan ayah geuh Cebong. Nah, igob ihôi Bang Bong keunoe, Bang Ceb. Nah. Ihôi teuk lé aneuk. Cebong neubi péng. Ha. Atau ihôi ayah Cebong neubi péng. Na salah, eh? Hana salah. Ada peugah nyan peue, Cebong. Mang pakon mat? Keu hanjeuet kheun-kheun Cebong. Hai nan geuh, taboh lima geuh. Ha. Salah geutanyoe karena hana adab. Nyoe ta geutanyoe hôi nyan, tapi hanjeuet. Pakon hanjeuet? Karena hana adab. Meunan dek nyoe, keujahatan nyan soe peugét? Allah. Tapi teupeugah keujahatan nyan buet Allah, hana adab. Nah. Fa innahu la yuqalu ya khaliqul khanazir, ya khaliqal khanazir, wahai yang menciptakan babi. Ya. Nyang kon nyoe, eh. Soe nyang ciptakan bui? Kon nyoe Allah? Takheun treuk. Ya, Allahumma ya khaliqal khanazir. Ya, ya Allah, ya Tuhanku yang menciptakan bui. Neubi ya Allah, bék ipajoh jagong lôn teudeukeuet. Kan? Ya. Nyoe, nyoe, tapi hanjeuet. Nah. Walaupun tapeugah nyoe ka munasabat ngon doa, sabab tameudoa beuseulamat daripada bui, tahé ju, "Ya Khaliqal khanazir, wahai Allah nyang peugét bui." Hanjeuet, hana adab. Nah. "Ya Khaliqal aqarib, wahai Allah nyang tukang peugét kala." Hanjeuet. Allah nyang peugét uleue. Ya. Nyan mandum muraah. Ya. Memeliharakan bagi adab. Bal yuqalu, akan tetapi dikatakan, "Ya khaliqa kulla syai'in." Wahai yang menciptakan akan tiap sesuatu. Atau, "Ya khaliqa kulli syai'in." Wahai yang menciptakan tiap-tiap sesuatu. Lam tiap-tiap sesuatu roh bui. Ya, hana peue-peue nyan. Karena nyan bil jumlah. Indal jumlah, bukan indal ifrad. Ya. Kama haqqaqahu ba'dul muhaqqiqin, sebagaimana barang tahqiq akan barang oleh sebagian muhaqqiqin. Wa kadzalika yuhmalu nahwu hadzihil ayati minal ahadits ala ma yunasibuh. Dan demikian lagi ditanggungkan, nah, akan seumpama ini ayat pane daripada segala hadis-hadis, ho geupeutanggung ala ma yunasibuhu, di ateueh barang yang munasabat ianya tiap-tiap akan dianya barang. Ya, hadis lagée nyan cit, ya, geupeutanggung. Lagée geupeutanggung ayat tanyoe. Ha, lagée beupeue kheun adab beuteujadi. Beutanggong beumunasabat. Nah, geupeutanggung di ateueh sesuatu yang munasabat demi menjaga adab. Wa tasmiyatul madzkuri syarran binisbati ila ta'alluqihi bina. Nyan ingat beugét bak ipawa teungoh. Ha, ipawa lé awak liberal tu. Inoe ka ipeugah-peugah lé ureuëng, tidak ada kebenaran pada kita, yang ada pada Allah. Tidak boleh mengatakan Islam itu benar, selain daripada Islam salah. Nyan karena ka tapeugah nyan kebenaran nyang bak geutanyoe. Kebenaran nyang bak Allah nyang na nyan. Hana bak geutanyoe, teurik ayat-ayat lom. Ya. Nyang lagée nyoe ka na filem santri lom. Ya. Zeng, nyang tukang peugét filem santri nyan Zeng, Zeng Cheng. Ya. Nyang ka hana tanyong lé pat gampông isi Zeng nyan, nyan nan ni. Ya. Nyang tukang bi sambutan apresiasi Akil Sirat. Ya. Berterima kasih karena ini tidak radikal, ini toleran, trok bak tingkat karena ini plural. Ya. Plural, semua sama. Ya, semua benar. Ya. Pluralisme. Nyan ureuëng nyang berpaham pluralisme, nyan jih hana yakini agama Islam tok nyang beutôi. Semua agama benar, semua manusia baik, semua manusia masuk syurga. Nyan plural. Ha. Filem santri, beudôh nyan santriwati jak bak gereja, nyan toleran. Ha. Na meucewek lam lampôh saban. Ha. Nyan tanda nyan hana kaku that. Ha, hana radikal that. Nyang hanjeuet kheun-kheun lam filem santri, "Allahu Akbar," nyan jeuet. Ha, sabab nyan radikal. Ha. Nyan tanyoe nyoe atra-atra nyoe peuingat bèk ipawa lé awak nyan. Ha. Kiban tapeugah perbuatan jahat, perbuatan baik, perbuatan jahat. Semua perbuatan itu kan ciptaan Allah. Arti tapeugah perbuatan jahat sama dengan buet Allah Taala jahat. Nya, ipawa keunan. Nya, maka bumphom nyoe. Nya. Wa tasmiyatul madzkuri syarran bin nisbati ila ta'alluqihi bina. Ya. Dan bermula peunan alladzi yang telah disebutkan akan peue tapeunan akan kejahatan itu sabit dengan tanisbah kepada takluknya mazkur dengan geutanyoe dan deungon tanisbah kepada mudaratnya mazkur bagi geutanyoe, kon deungon tanisbah kepada terjadinya mazkur daripada Allah Subhanahu wa Taala. Mazkur nyang perbuatan, ya. Ya. Ceumeucue syar, kejahatan. Buet ceumeucue, buet jahat. Nyan takheun buet ceumeucue nyan jahat, meumandang keupada geutanyoe seulaku makhluk. Nya, karena berkaitan buet nyan deungon geutanyoe, karena meularat buet nyan woe keu geutanyoe, maka takheun treuk ceumeucue nyan buet brok. Ceumeucue soe peugét? Allah. Buet Allah na gét na brok, nyan hana istilah gét ngon brok. La binisbati ila sudurihi minhu subhanahu wa ta'ala. Bukan dengan tanisbah kepada terjadinya mazkur daripada Allah Ta'ala. Jadi, meunyoe tatinjau kepada perbuatan itu terjadinya daripada Allah, nyan hana jak boh nan keujahatan. Boh nan keujahatan karena memandang kepada pelaku dan memandang kepada efek yang dirasakan lé pelaku. Efek jra nyang meularat. Maka geuboh treuk nan syar. Nyan tatinjau kepada Allah Ta'ala, hana istilah syar. Ya. Fa khalqus syarri laisa qabihan, id la qabiha minhu ta'ala. Maka bermula menciptakan kejahatan, itu tidak ada ia menciptakan kejahatan, itu jelek. Pakon? Id la qabiha minhu, karena tidak ada yang jelek daripadanya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala neupeugét ceumeucue bak geutanyoe. Na brok, ya? Hana. Pakon? Hana buet brok-brok bak Allah. Nah, brok nyan tabandeng ngon geutanyoe hamba. Nah. Wa hadza ahadu ma'ani hadisi wasyarru laisa ilaika. Dan bermula ini, itu salah satu daripada segala makna hadis. Wasyarru laisa ilaika. Dan bermula kejahatan, itu tidak ada yang kejahatan itu sabit kepada engkau. Nya. Nyan peue makna hadis nyan? Nyan keuh lagée ka lheueh geupeugah saat nyoe. Hana nisbah syar kepada Allah Ta'ala. Karena adab. Tapi meunyoe buet syar keujahatan, nyan nisbah jih keupada hamba. Sekalipun buet syar nyang na bak hamba nyan adalah bitakhliqillah, deungon sabab neupeugét lé Allah Ta'ala. Kiban? Mandum jeuet. Kekuatan? Wajéb. Nyan pancuri nyan, meunyoe hana neubi keukuatan lé Allah Taala, hase jak cue teukeudeh. Kekuatan para penjahat. Siapa yang menciptakan? Allah. Kekuatan penjahat. Kon nyoe bahagian daripada alam, ya. Segala sesuatu yang terjadi bunoe. Tidak ada sesuatu yang terjadi di alam mulki dan alam malakut melainkan dengan qada dan qadar Allah. Salah satu daripada artinya kekuatan orang jahat. Lam ucapan meunan, meunyoe iktikeuet, sebenarnya jih kan berkaitan ngon até. Lam até teuh meunan teuh. Lam até meunan, lam ucapan meunan. Bak nyang ladôm ngon peue kheun, ai peue ladôm. Buet-buet até nyan, goresan até nyan keu na nyang geumuakhazah. Na nyang mendapat siksa. Na nyang hana. Meunyoe meuupat bak geutanyoe, ngon babah, ngon buet. Ngon até, bak geutanyoe kadang-kadang hana geukheun meuupat. Na nyang ureuëng ngon até geukheun meuupat, bisikan até. Bisikan até, ya. Meurumpok desya upat. Kiban? Nyang bak padahai nyan. Nyang inan salah, ha. Bak awai ka beutôi. Nah. Padahai takdir bagian daripada makdi nyan kon. Qada hun, makdi yang dihunkan. Nah, kan? Qada. Ya. Iradah Allah. Iradah Allah ceumeucue bak si A. Nyang qada. Buet ceumeucue, nyan makdi. Ya. Bunoe ideh iradah hun, nyang qada. Ceumeucue, nyan makdi. Ya. Arti jih peue tasesali ceumeucue nyang teujadi bak geutanyoe, tabeunci, hana rela geutanyoe teuhadap ceumeucue nyang ka teujadi bak diri geutanyoe. Adapun heuet Allah untuk teujadinya ceumeucue bak diri geutanyoe, nyan wajéb. Mangkon jeuet peumeukleh. Jadi, teuhadap buet keujahatan wajéb beunci, teuhadap takdir keupada buet keujahatan wajéb rida. Ya. Teuna ureuëng kheun, "Bék nak beungéh hai keu ceumeucue nyan jih, nyang ka itampa aneuk droen nyan ka peue ka itampa, bék nak beungéh-beungéh droen, kareuna nyan bahagian daripada takdir Allah." Ya. Alah nyang makdi nyan. Kan? Ha, nyang peue kheun perbuatan nyan makdi. Iradah Allah Taala nyang azali nyan qada. Ya. Qada terhadap kejahatan wajib rida, makdi nyang kejahatan wajib benci. Ya. Kiban? Hana beulaku, keu teumasok inan. Ha? Rida bisyik, rida bima yatawalladu min. Rida dengan iradah Allah, dengan rida putra yang terjadi pada iradah. Nyan teumasok hana beulaku kaedah nyan inan. Nah. Hai bunoe buet ceumeucue teujadi kan kareuna ka iradah. Sama dengan buet nyan kan atra nyang céh bak iradah jih bunoe. Ya. Keu iradah geuyue rida. Na beulaku wajéb rida teuhadap nyoe makdi nyoe. Hana, hana. Nyang keu bak padahai nyang keudua droe. Geuyue ceumeucue, geuyue benci keupada buet ceumeucue. Padahai buet ceumeucue nyan takdir, nyang keu nyan salah. Buet ceumeucue nyang kon takdir, muqaddar. Buet ceumeucue nyan bukan qada, maqdi. Nah. Nyang takdir, azali bae. Untuk tapeugah basa laén, takdir nyan kan, peue tapeugah basa laén man, basa awai pi kampung. Eh? Nyang ka tapeugah takdir, iradah. Peue basa laén lom. Untuk tapeugah basa laén, program. Ka meutamah dudoe lom basa. Hun. Ya. Hun Allah, mereka bahasa jih. Terhadap iradah Allah harus rida, apapun. Terhadap yang diiradahkan, maqdi, terhadap perbuatan teukheun, nyan apabila baik, wajib rida, apabila jahat, wajib benci. Kiban? Hana. Nyan han putôh. Han putôh. Ikhtiari dengan takdir. Han putôh, han. Meuputa. Kiban cit, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, buet-buet Allah bak geutanyoe geubri hak ikhtiari. Nyan inan titik ju beudeh. Nyan di luar daripada ahli sunnah, buet-buet Allah mandum. Peubuet lé hamba secara terpaksa. Na nyang buet makhluk mandum buet droe. Ya. Ahli sunnah wal jamaah, hamba tidak punya kekuatan, tidak punya perbuatan. Semua perbuatan Allah. Cuman bagi hamba geubri hak ikhtiari. Piléh. Ya. Antara ceumeucue ngon bék ceumeucue. Tapiléh. Oh, tapiléh keu hana ceumeucue. Nyan piléh nyan keu nyang takdir cit. Hai nyoe. Man peue makna piléh? Hai piléh. Hai piléh atra nyang tapiléh lé tanyoe, tapiléh keu ceumeucue, tapiléh keu hana ceumeucue. Nyan kan nyang berdasarkan takdir. Tidak akan terjadi pilihan-pilihan itu tanpa qada dan qadar Allah. Ya. Sama dengan hana makna ikhtiari geutanyoe. Nyan raya that tadebat, ih hôi. Nah. Nyan raya hana, han putôh. Ya. Meuseu na ureuëng jaweueb putôh, tatanyong lom, meuputa lom. Tatanyong lom, meuputa lom. Rayeuk ureuëng tanyong, rayeuk ureuëng jaweueb, meuputa cit. Nah. Hai meuteumé meunoe. Ka jeuet cit keu peugah nyoe meuteumé. Buet keubaikan, buet keujahatan. Até tapeubuet buet keubaikan atawa tapeubuet buet keujahatan, buet nyan keu nyoe atra neupeugah lé Allah. Nyoe, man pakon han jeuet tapeugah nyan buet Allah. Hai sabab bak geutanyoe na ikhtiari. Deungon sabab tateupeue nyoe manfaat keubaikan, deungon sabab tateupeue nyoe mudarat keujahatan, seusudah tateupeue manfaat, seusudah tateupeue mudarat, teuseurah geutanyoe teuh tapeubuet. Buka nyan nyang teuseurah geutanyoe untuk teuh tapeubuet nyan keu nyoe keuteuntuan Allah Taala cit lom. Ureuëng ipiléh keupada keujahatan nyan kan berdasarkan takdir cit lom. Ya, ipiléh untuk peubuet keubaikan kan berdasarkan takdir cit lom. Ya, jadi meuputa nyan. Kiban? Mukhtar nyang ditakdirkan lom. Ikhtiar pilihan nyang teujadi bak tanyoe nyan soe peugét? Allah. Atra nyang taikhtar, atra nyang taikhtiar, Soe tentukan lom? Allah ni. Mang, pane glah teuma. Keu bèk teuma halo-halo inan. Meuputa. Salah meucawa tu. Nah. Ikhtiar nyang na bak geutanyoe, ciptaan Allah. Dengan sebab diciptakan ikhtiar bak geutanyoe, geutanyoe taikhtiar keunoe. Antara nyoe ngon nyoe, taikhtiar keunoe. Nyan watèe taikhtiar keunoe, soe takdir? Allah lom. Tatanyong treuk, mampu makna ikhtiar bak geutanyoe. Ikhtiar bak geutanyoe pih bunoe ata takdir Allah. Berarti kan teukeudi lé Allah Taala geutanyoe untuk tapiléh keujahatan. Mana geuteukeudi untuk tapiléh keujahatan, keuhan tapiléh nyan, keu roh tapiléh jih. Nya, muwot-wot. Nya. Iktikad saja, ya, Ahlussunnah wal Jamaah, semua perbuatan itu adalah perbuatan Allah. Pada kita hamba ada ikhtiari. Beda dengan Jabbariyah, mereka mengatakan kita hamba melakukan sesuatu karena terpaksa. Hana ikhtiar-ikhtiar, karena terpaksa. Pakon taseumayang, karena terpaksa seumayang. Pakon tagrak, karena terpaksa grak. Pakon ceumeucue, karena terpaksa ceumeucue. Itu Jabariyah. Qadariyah, perbuatan yang ada pada hamba adalah perbuatan diri hamba, bukan perbuatan Allah. Maka ahli sunnah bak teungoh. Jabariyah bukan, Qadariyah bukan. Nyang kok kayém ka tasurah. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah Ta'ala tidak merubah nikmat yang telah diberikan kepada satu kaum selama kaum tersebut tidak merubah taatnya kepada maksiat. Nyan surah jih. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin." Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak merubah akan ma yang ada bak saboh kaum. Peue teuma ma nyan? Nikmat. Ya. Hatta yughayyiru, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sehingga dirubah oleh mereka itu akan ma pada diri mereka itu. Nyan ma nyan peue teuma? Taat. Ilôn lom kubeuet tafsir, ka kuteupeue nyan tafsir nyang meunan. Na buku ureuëng jameun. Rupanya ureuëng jameun lagée nyan surah. Buku ureuëng jameun mantong tuléh DJ. Jangan DJA. Ha, mantong kheun ngoh jameun. Ha, kan? Hana kheun NG nyang ngoh kheun. M hana kheun M. Nyan mantong lam ejaan nyan, buku ejaan nyan ka meunan ni surah. Nyan ti dua lôn nyan pengarang buku nyan. Baru duek-duek itu nanti bak meulab-lab, meureumpok teuh nyan. Watée nyan ureuëng ayat nyan digunakan bak IDT. Jadi, si ureuëng awai, ureuëng-ureuëng jak sikula jameun baroe jih, beutôi-beutôi surah. Awak lawét nyoe nyang meutanoh surah. Ha. Berarti si lam buku nyan ka geuteupeue peugah. Ka geupeue kheun, ka geulawan keu ureuëng nyang boh surah, Allah Taala hana robah naseb saboh-saboh kawöm, meunyoe kawöm nyan han item robah naseb droe-droe. Nyan lam buku nyang ejaan meunan nyan ka geutulak nyan surah geutanyoe. Lagée takalon buku nyang ureuëng jak sikula mieng jameun. Takrif ghayah lam buku glah lhée mieng. Huköm, kiban takrif huköm lam buku glah lhée sikula mieng jameun. Lagée takrif huköm lam kitab ghayah. Nyang tukang tuléh Doktor Handeuh bak watée nyan. Ya. Awét nyoe meunan-meunan. Lagée doktor jih. Pada saboh-saboh kaum, melainkan kaum nyan dirobah keadaan taat jih kepada maksiat. Watée ka irobah taat kepada maksiat, nyan akan robah nikmat untuk menjadi azab. Nyan surah jih. Meunyoe Allah Taala han neurobah nasib saboh kaum, ya, sehingga kaum nyan robah nasib droe keudroe. Nyan tanyoe han tatem ubah droe keudroe, Allah Taala pih han tatem ubah. Meunyoe ka tatem, baru neuubah. Meunyoe ka lheueh taubah keudroe, peue tarobah lé Allah Taala lom. Keu bangai that surah. Allah Taala han geurobah nasib geutanyoe, meunyoe tanyoe han tatem robah nasib droe keudroe teuh. Sama deungon peue baru neurobah lé Allah watée geutanyoe ka tarobah droe keudroe teuh. Ya, gasien ka tarobah droe keu kaya. Lheueh nyan baru neurobah lé Allah Taala. Hon robah? Neurobah keu kaya lom, cit ka kaya. Neurobah lom keu kon kaya, ka woe that ka gasien lom. Ya. Nyan teukalon lam tafsir keu nyan di. Ya. Ka. Wa annahu la wajiba 'ala Allahi ta'ala li ahadin min khalqih, dan sesungguhnya, dan kamu ketahui sesungguhnya hal wa syan tidak ada yang wajib di atas Allah Taala bagi seseorang daripada makhluknya Allah. Hana meusipeue pih buet nyang meusti neupeubuet lé Allah Taala di ateueh makhluk. Hana nyang wajib, hana nyang meusti peubuet. Faman asabahu fabi fadlih, wa man aqabahu fabi adlih. Maka bermula siman yang memberi pahala ianya Allah akan diaman, maka dianya beri pahala itu dengan karunia-Nya Allah, dan bermula siman yang siksa ianya Allah akannya siman, maka dianya siksa itu dengan keadilan-Nya Allah. Pahala nyang neubi lé Allah, syurga nyang neubi lé Allah keu geutanyoe, nyan seumata-mata karunia Allah. Ya. Neuraka nyang neubi lé Allah keu ureuëng kafé, keu ureuëng mukmin nyang maksiet, nyan seumata-mata keuadilan Allah. Ureuëng mukmin taat, na wajéb neumeutamong syurga lé Allah? Hana wajéb. Ureuëng mukmin maksiet, na wajéb neusiksa lé Allah? Hana wajéb. Nyan itikeuet. Ya. Syariat jih, ureuëng nyang bertakwa neubi syurga lé Allah. Nyan janji Allah. Nah. Bersegeralah kamu kepada pengampunan Allah dan syurganya Allah yang luasnya langit dan bumi diciptakan bagi orang-orang yang bertakwa. Nyan janji Allah Taala. Syurga diberikan kepada ureuëng yang bertakwa. Nyan janji lé Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana neuubah janji. Meunyoe ka itaat, neupeutamong lam syurga, nyan janji Allah. Tapi seucara itikeuet, nyan seumata-mata karunia Allah. Ureuëng nyang taat jeuet ho nyang neuba lé Allah, ureuëng nyang maksiet pih jeuet. Peue makna fadlih? Biasa teuboh makna tanyoe karunia. Ya. Kurnia, karunia, anugerah. Ya, kan? Nah. Ai bi mahdhi fadlih, fa bi fadlih, ai mahdhi fadlih, maka dengan semata-mata karunia-Nya Allah. Karunia nyang bersih, karunia nyang tulen. Ya, hana meujampu ngon peue laén. Ya. Mana semata-mata karunia peue? Bersih, hana meujampu ngon peue laén. Ya, kon karena meujampu ngon taat geutanyoe, meujampu deungon ibadat geutanyoe sehingga geubri syurga, kon. Semata-mata karunia. Wa ma'nahu al-i'ta'u an ikhtiyarin kamilin la an ijabin wa nahwih. Dan bermula makna fadlih itu memberi. I'ta memberi kan? Nah, memberi an daripada pilihan yang sempurna, la an ijabin wa nahwih, bukan dari pewajib, nah, dan seumpamanya. Memberi yang didasari oleh pilihan yang sempurna. Nyan makna fadlih. Ya. Geubri syurga kepada ureuëng nyang meurumpok syurga, nyan adalah semata-mata pemberian Allah yang didasari dengan pilihan yang sempurna. Ya. Nyan hanjeuet boh makna an bu'diyah hanjeuet. Ya, taboh makna jauh tu. Makna adlih peue? Ya. Fa bi adlih ai mahdhi adlihi, semata-mata keadilannya Allah. Dan bermula dianya adil, wad'u syai'i fi mahallih min ghairi i'tiradin alal fa'il. Meletakkan sesuatu pada tempatnya daripada tidak ada debatan di atas orang yang berbuat. Ya. Peuduek sesuatu bak tempat droe. Tanpa ada debatan di atas orang yang berbuat. Nyan adil. Ureuëng maksiet neubi siksa. Ci memang pluek droe nyan. Ha, ya. Ureuëng maksiet pasoe lam syurga, lam pluek nyan. Ha, pluek droe. Kiban? Memang karena memang ka bak tempat. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Min ghairi i'tiradin alal fa'il. Nyan min ghairi i'tiradin alal fa'il kon lé ta'rif kah? Peue makna adil? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Watée ka bak tempat, nyan hana soe debat lé. Karena ka memang bak tempat. Ya? Hana lé i'tirad di ateueh fa'il. Fa'il soe nyan? Wadhi'. Tidak ada debatan di atas orang yang meletakkan. Tacok silop nyoe tapeuduek ateueh silap Honda. Nyan ka hana adé. Iteng lé gob. Keupeue inan geupeuduek silop? Nah, karena kon teumpat droe. Nyoe ka bak teumpat, hana debat lé. Hana deh. Cuma ka geupeugah sagai, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Taala hana neuingkari janji. Na wajéb Allah Taala neuteupati janji? Hana wajéb teuh. Jeuet neumenyalahi? Hanjeuet. Na wajéb peubuet? Hana wajéb. Na jeuet menyalahi? Hanjeuet. Pakon hanjeuet? Ka geupeugah lam Al-Quran, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Wajéb hana, menyalahi hanjeuet. Kiban, han keu gaya nyan ju. Hana nyang wajéb di ateueh Allah Taala. Arti takheun hana nyang wajéb kan hana dhôi ju. Hana dhôi, hana meusipue pih nyang wajéb di ateueh Allah Taala. Ateueh nama itamong lam syek, nyan hana wajéb bak Allah. La syai'an wajiban 'alallah. Hana syek nyang wajéb di ateueh Allah Taala. Asai ka itamong dalam syek, nyan berarti hana wajéb. Teuh manyang hana itamong lam syek, aci mita saboh. Beutôi kan? Nyan ka itamong hana sesuatu nyang wajéb di ateueh Allah. Ya, la wajibah kan meunan nyan teuboh makna, ya. Tidak ada sesuatu, ya, yang wajib di ateueh Allah. Ha, hana syek nyang wajéb. Nyang kon syek na nyang wajéb. Nyan meunyoe tajaweueb phon hom. Ha, na teuma nyang kon syek. Ha, putra nyang kon syek. Ha. Putra makna syek nyan, maujud makdum. Ubena maujud, ubena makdum, nyan syek. Mangkon ka ipangklueb mandum, ya, bahasa awai. Hana makdum, hana maujud nyang wajéb di ateueh Allah Taala. Na nyang keuluar daripada makdum dan maujud? Hana. Dua peukara sagai, meunyoe kon maujud, makdum, meunyoe kon makdum, maujud. Hana nyang keulhèe. Kiban? Untuk terbenar hana meucéh mandum. Untuk terbenar janji, asai maujud janji. Nyan, katem jak kudeng, kubi péng. Asai na bi péng nyang beurangkaduek jih. Ka lheueh tunaikan janji. Ureuëng maksiet, sidroe mantong tamong lam neuraka lé Allah Taala, jeuet, jeuet. Oh, seunang that ureuëng maksiet lagèe nyan. Entah hana roh tanyoe keunan. Eh? Ya, nyan lagèe nyan seunang that ureuëng maksiet. Entah ka jaminan geutanyoe blah deh. Ya. Nyan secara i'tikad, secara hakikat. Secara hakikat, secara i'tikad lagèe nyan. Secara syariat, kana ayat, kana hadis. Até para sahabat nyan ka teugoh, ka kuat, ka arif. Neupeugah lé Nabi para sahabat, "Hana meusidroe ureuëng jitamong syeuruga deungon taat." Ya. Teumasok droe, teumasok lôn. Cuma nyang na beda bacut lôn neupeulindong lé Allah seulama lôn. Watèe awai-awai neupeugah cit. Ya. Ureuëng nyang takwa tamong syeuruga, ureuëng nyang maksiet tamong lam neuraka. Até droe ka neupeugah meunan. Ya, jih, watèe jih mantong meudeh ureuëng, watèe nyoe mantong meunoe ureuëng. Jadi, na geutahkek. Ya. Ayat nyan na geutahkek, na geutasyri'. Ya. Meunan cit hadis. Kadang-kadang nyoe ayat nyoe berbicara tentang hakikat. Enteuk na ayat laén nyang berbicara tentang syariat menyangkut dengan hal nyan. Atau meunyo hana ayat, na hadis. Ha, na nyang apa kheun geutahkik dalam ayat, geutasyri' dalam hadis, atau seubalek jih. Lagée takhsis. Lagée hukum takhsis. Nyang maksud hana meunentang. Ya, hana meunentang-meunentang teungku. Mai idéh meunoe ubah nyoe ka meunoe goe, idéh jih watée suasana meunoe. Ureuëng galak keu syeuruga, barô item ibadat nyang teupeugah syeuruga. Gée aneuk miet, ya, barô item jak sikula teupeugah keu tangen. Ya, nge? Até dudoe ka idupue keudroe peunteng jak sikula. Meuhan hanjeuet tacalon kaur, hanjeuet tacalon duson. Nyan dak hana itangen ka ijak. Ya, ka idupue. Ya. Tapi phon-phon payah tapeugah keu itangen ilée. Kiban? Ayat firman, hadis, haba Nabi, buet Nabi, iem Nabi. Pakon ék takhsis? Sabab Nabi nyan la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. La yantiqu anil hawa, tidak berbicara ianya Nabi daripada hawa nafsu. In huwa, tidak dianya yang dibicarakan Nabi, illa wahyun, kecuali itu wahyu yang diwahyukan. Jadi, buet Nabi, haba Nabi, iem Nabi, wahyu tu. Haba Nabi, wahyu. Firman pi wahyu. Peue na laén lom. Ajeuk nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Nyoe cem-cem nan deungoe. Mana? Pat na rayeuk tu deungoe. Rayeuk bacut. Kan kau buet dah, nah. Rayeuk bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.